Один из священных законов Абхазии — это гостеприимство. Святыня древняя абхазского застолья. Старейшина кивает: «Приступить». Над нами магия вина и хлебосолья. Её души никто не в силах отменить. Потом мы торжествуем или ропщем, но как скала над поздней суетой мы связаны вовек ошибкой общей или божественного братства добротой. Стихи Фазиля Искандера. По легенде, когда Бог распределял землю между народами, абхаз опоздал, потому что встречал гостя. На что Бог сказал ему: «Ты равен своему поступку», и отдал абхазу райское место, которое берёг для себя. Асасдкылара еснагь пату ақәуп Аԥсны. Зегьы иаадыруа ажәабжь шәгәаларшәаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа ишәзеиӷьасшьар сҭахуп асасдкылара иазку аҩнашә бзиақәа. Нас ишԥа, Кәыдры зырмақаруа амҟьалоуп рҳәоит. Ҳанацәа, даҽазныкгьы ҳанацәа, урҭ рҭацацәа, рцыԥҳацәа зегьы, зегьы шәзы ашәа иҳәоит, шәеиԥыл асценаҿы Хабиб!